IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ni Pedro Opracio Solana, kapitan ti barko asimadsad iti kabaybayan na paset iti La Virgen Milagrosa Badok nga daisuna ken dagiti 15 ket 5 akakadwa na iti nasaya at nakasasaad kunana nga awan tinasugsugatan wenno anyaman amadi na pasama kadakwada no dikedi iti panakaperdi iti makina iti barkoda ken daytoy ket sinerek ti danom. Pinasok na kami ng tubig. Tumagilid ako ng almost 7 degrees sa port side. So, tinurn ko rito yung barko ko towards dito kasi sobrang lalaki na ng alon, hindi na namin nakayanan. Pero before that, galing kami ng Omni. Nag-loading ako ng doon. Omni ko sa Corinao, sir. Yes, sir. Nag-loading kami ng aggregate. Supposed to be bound for Calayan, Batanes Group of Island. Okay. And then, masama na nga panahon. Mag-shelter sana ako sa Lumagi. Kaso lang, pinaalis ako ng Coast Guard ron. Imbatad na nga agturong kuma iti nagluganan da barko iti Kalayaan Island sa apag-deliveran da kuma iti maipagarup a darat. Kabayatan na imbatad ti Philippine Coast Guard nga obraen dan iti nasken nga obraen dan tapno iti kasta ket maikat ti oil amabalin apak itundaan ti oil spill iti baybay. Padala po ulit kami ng personnel para i-monitor po yung vessel po doon. Nagdala na rin po sila ng oil spill boom in case magkaroon po ng traces doon sa mismong vicinity waters, doon sa area or sa mismong kung shoreline po, sir. Iti agdama ket napalaos ti panagyaman ti kapitan kadagiti residente iti La Virgen gapo iti panagtulong da kadakwada. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.